sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, satellite registration anywhere program kang Comelec Naga, yaon ngunyan sa Sarong Mall sa siyudad. Mga personalidad sa 2025 midterm election, luway-luway nang nagkakaigwang lalawgon. Mga pinahaling iligal na paratyenda sa Naga City People's Mall Kasudma, nagbalik sa dating pwesto. Karato lang may patanid, binugtakan nin joke only. Suspect na taga-Baaw Camarines Sur, arestado sa pagpabakal subuot nin illegal na droga sa Naga. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Duwang aldaw na Satellite Registration Anywhere Program kan Commission on Election. Nagpapadagos ngunyan sa siyudad ning Naga, partikularmente sa Sarong Mall sa siyudad. Aramon tama na kumpletong detalles ken sa report ni Melvin Machado. Sa Sarong Mall sa siyudad kang Naga, inabutan mi si Harbin Tatel kan Barangay Kararayan, siyudad kang Naga para apurbitsaran ang duwang aldaw na Satellite Registration Anywhere Program kan Commission on Election na pinagtatarabangan kan Comelec Naga, Kamaligan, Minalabak asin Kanaman, Camarines Sur. Sa halawig na panahon ay nakapagrehistro si Harbin hulita permiso sibot sa trabaho kung kaingon niya nayaon na sa mismong lugar niya. Ang voters registration kang Comelec, nagdesisyon na siyang magparehistro. Ano lang po, kadakal lang po kaya kung kikibo na ano lang po, na busy lang po. What make you decide, sir, na parehistro? Tigrab ko po kasi yung opportunity na yaan na po digdi. Bali, tigano ko na po para madali na po. Akala ko po kasi dakal pang proseso ko. Ang Registration Anywhere Program ang may katuyuhan na matabangan ang mga gustong magparehistro o mag-update kang sadang record sa Comelec na dai nakaipuan magpasiring sa Comelec kung sa insinda naka-star. Ito po yung programa ng Comelec kung saan yung registrant hindi siya kahit hindi siya umuwi doon sa kanyang syudad o munisipyo o konsensya nakatira or residente, pwede siya magparehistro. Ngayon po, February 22 and 23, dito nga sa SM City Naga, meron tayong special satellite Register Anywhere project. Ang Satellite Registration Anywhere Program kang Comelec ang matatapos sa aga, Pebrero 23, alagad pwedeng gibuhon giraray ini sa masunod na mga aldaw. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, yaon naman sa ikaduwang simana ang voters registration kan Commission on Election digdi sa siyudad ning Naga, kung saan may nakapagrehistro na subuot ning sobra sa 1,000 botante. Kabali na si mga nagpa-update kang sa ilang record sa Comelec bilang preparasyon sa paabuto na eleksyon sa masunod na taon. Sa voters registration naman, so far marami nagpaparehistro. Every day 100 ang ating registrant. Pagkalam ko sa statistics namin, 1,000 plus na tayo sa Naga City. Sa iba pang Bareta, mientras na naglilipas ang panahon asin nagrarani ang eleksyon sa taon 2025, nagkakaigwa naman in lalawgon ang mga posibleng maging kandidato sa ikatulong distrito kan Camarines Sur asin sa ibang kalakawan kan mga ini. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Kan nakalis na Lunes, nahagadan in reaksyon kan media si Naga City Mayor Nelson Ligacion sa subot pagkuha ng Certificate of Residency ni dating Vice Presidente Atty. Lene Robredo sa Barangay Concepcion Pequeña. Para sa alkalde, kung gagamiton ini para magrehistro bilang botante kang Naga, nangangahulugan man na pwede magkandidato sa duwang lokal na pwesto ang dating Vice Presidente. Nagkuha pong siring na Certificate of Residency, pwedeng gamiton, pwedeng dai. Kung gagamiton, gusto sabihin, maparehistro sa Naga bilang botante ka Naga. As in, dahil man po kayan, magiging open itong option na magdalagan bilang mayor ka Naga. Pero pwede man po magdalagan bilang congressman. Pwede man magdalagan bilang senador.
Si Mr. Bung Rodriguez kang si Club Lingkod Bicol saro man sa napapangaranan na posibleng magkandidato sa pagka-congressman kan ikatulong distrito kan probinsya. Bawa si VP Lenny nag-decide ay magdalagan sa 3rd District. Sa hiling ko po mapipiritan kami na purbaran na ipahiling man sa mga tao na may pwede po kaming may offer. Kaso bagong aga, formalmenteng naglipat kang sayang rehistro sa siyudad kang Naga ang negosyanteng si Mr. Nonoy Magtuto na dating nakarehistro sa Karamuan, Camarines Sur matapos magkandidato bilang congressman alagad na daog. Sa paglipat niya bilang botante kang Naga, preparasyon na subot ini kang sayang pagkandidato bilang congressman kang 3rd District kan Camarines Sur. Yes po, officially, ngunyan pong aldaw na ini, pinili tata February 22. Paborito ko pong aldaw, petsa yan mga yan. Kaya ngunyan po, officially ma-transfer po ako kan sa ko yung COMELEC registration. Degree po sa Ciudad ng Naga. Sir, ini leading na ni for pagkandidato mo sa congressman sa 3rd District. Yes po, ako po seryoso, seryoso, desisyonado, determinado. Malaban po akong congressman, digdi po sa 3rd District. Kaya buot ko pong mag-comply na kan sa mga requirements po ang pag-transfer po kan sa tuyang residency. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinag-ibahan man ka nagkapirang punong barangay kan syudad ni Naga para sa paglipat nin rehistro ang negosyanteng si Nonoy Magtuto na subuot yaonan sa indang suporta digdi sa panahon na magkandidato bilang congressman kan ikatulong distrito kan Camarines Sur. Ang bagay na ini ang kinumpirmar man ka nasabing negosyante. Totoo po yan, majority po digdi sa 3rd District, lalo na sa laob ng syudad ng Naga. Yaon po, kasi subago po 7:30 pag matako yaon na si mga sa tuyang mga kapitan, si mga dating kapitan. Naugma po ako na excited sa kinakabahan dahil nga ako nag-abot sinda na dahil ko man ina-expect po, yaon sinda talagang nagpapahayag kan sa indang suporta. Sa iba pang bareta, nagpatanid ang Department of Health Bicol sa malain na epekto kan sobrang init kan panahon. Urog na ngunya na El Nino, kabali sa helang na pwedeng makua, iyo sabot ang dengue, chikungunya, cholera, asin typhoid fever, heat stroke, asin iba pa. Huli ka ini dapat dakul ang tubig na pinag-iinom asin tamang pagsaray kan kakanon para day maraot asin makadanyar sa salud. Sa pagbabalik kang news break, suspek na taga-Baaw, Camarines Sur, arestado sa pagpabakal ng illegal na droga. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, kontrobersyal ngunyan ang karatula sa Naga City People's Mall na nagbabawal sa mga paratinda na magpuesto sa sarong parte kan merkado. Ini matapos na bugtakan nin tataramo na joke only. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ini ang mga retrato hali sa Public Safety Office kan magtabang sinda sa paagi ng seguridad sa clearing operation kan Market Enterprise and Promotion Office. Pinahali ang mga nagtitinda sa mga bakong designadong lugar kang Naga City People's Mall, hulit na nakakaulang sa agihan kan mga parasaod. Para pagirumdumo na bawal sa lugar na nasambit magpwesto, nagbugtak pa nin karatula. Alagad pagkaaga, may dagdag na ang nakabugtak sa karatula. Asin, may nakapwesto giraray sa tungod kung saan pinahali si mga nagpwesto kasuudma. Ngunyan ko lang po naaramang ngunyan na aga lang. Kasuugma po, garo si Sugma Operation Sugma, sarabay ito, pagpalinig kan, pagpahali ka ton vendors, nagaba si maintenance, may piglinigan ito, si may nakakalay garong kuryente, pinahali mi si kuryente, tinaplakan po katong no vendors allowed. Ngunyan pong aga, sa barita na may nagbandal po ito, may nagbandal po duman na naglag ng joke only. Siguro, susunod kami na, dahil may mapasunod sa itong kwenda ito. Ano po plano nito duman siya? Ngunyan pong aga, mautro kami. Utron, may linigon ito. Apwera kang nasabing lugar, may iba pang parte kang Naga City People's Mall ang tinututukan kan clearing operation, hulit na nagkakausa sa buot ng traffic. Ini pong along Zamora underpass po, iba po yan, sarupan sabi tutukan iba po nga na yan, ang mga vendor na po minsan nagkukas po ng traffic. Katuwang naman po ang public safety sa ang PNP po sa pag-asigar na mamantener po ang dyan, ang maray na daloy po kan traffic. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, huli kan maigot na pagpapatrolya sa bilog na palibot kang Naga City People's Mall asin pagmonitor sa mga CCTV camera. Mayo man subot dakulang insidenteng nairehistro ngunyan sa nasabing merkado publiko kang Naga. Para kay Mamerto Punsalan Jr., ang bagong hepe kan Operation Division, pinagmamantiner sa nahininda ang higot na monitoring sa bilog na Naga City People's Mall para sa seguridad kan mga parasaod as in stall owners. Ngunyan po, maray man po ang tangon yan, mayo man po kitang insidenteng na itatala ngunyan.
Dahil po sa pagpapatubad naman po na itong revised patrolling po kan sa tuyang mga guard, and then si active po na pag kan sa tuyang mga operator sa CCTV. So kada po continue po, and then maray po ang pagmonitor ta. Sa police report, sarong gramo nin pinagtutubod ang shabu na nagkakantidad 6,800 pesos ang nakumpiskar sa sospek na residente kan Taguntong Agdangan na Baaw, Camarines Sur matapos ang ginibong anti-illegal drug buy-bust operation Kasubanggi sa Integrated Northbound Jeepney Terminal sa Barangay Bagong Bayan Sur, Syudad ni Naga. Dainaman subot pinagnegar kan sospek an sa iyang illegal na aktibidad digdi sa syudad ni Naga. Sa iba pang bareta, pinapalikay kan Department of Health Center for Health and Development sa pagkakakan nin shellfish na apektado kang paralytic shellfish poison o masbistado sa apod na red tide. Kabali digdi ang mga shellfish na hali sa coastal area na parte kan Milagros, Masbate, San Pedro Bay as in Samar, Matarinaw Bay sa Eastern Samar as in iba pang coastal area kan Bohol, Zamboanga del Sur, Surigao del Sur as in del Norte. Sa iba pang bareta, pinanginota ni Naga City Mayor Nelson Legacion na iuman and chairman kan Metro Naga Development Council, Dr. Nina Gregorio kan Philippine College of Occupational Medicine, asin kan sarong kolehiyo sa syudad, ang pagpirma sa Memorandum of Understanding para sa pagtulod kan sarong caravan, mapadapit sa Health and Wellness Program. Kumpara sa medical mission kan syudad na bilog na komunidad ang tinatawan serbisyo, sa caravan nagigibuhon piling sektor ang matatawanin libreng serbisyo medikal kung saan maeenot sa Naga City People's Mall. Mostly kasi sa informal sector, marami dyan hypertensive, diabetic, no? So usually nasa 30 to 50 years old na nasa working group yan. So yan yung usually hindi nagpapa-check up. Usually, sabi ko nga, may diabetes na yan, hypertension, may problema na sa mata. So, may problema sa puso. So, hindi sila nakapagpa-check up kasi ang iniisip nila is imbis na gastusin sa check up is dalhin yung pera sa bahay nila, sa families. So, yun yung mga napili po namin na mga list of services to be offered po sa sa lahat ng target participants. Yung beneficiaries ay targeted. As mentioned by Dr. Nina Gregorio, ito yung mga informal sectors, although pwede naman yung nasa formal working sectors. Samantalang yung ating Naga Cares outpatient extension program, yung medical mission that is ongoing in the 27 barangays, ay yung tao sa community. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayong official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samayong official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.